Luka lian 8 a neu 9 le 10na ah Pasian in mi pawlkhat a kisik kik theih loh nadingun ah Pasian thu musak lo, telsak lo lah ci e. Timote masa lian 2 a neu 4na ah lah mi khempeuh hotkhiatna a ngah nading uh Pasian deihna hi ci e. Hihte gel a kitukalh hiam? Luka lian 8 a neu 9 le 10 le Timote masa a lian 2 a neu 4 a kitukalh hiam cih dotna hi. In hih dotna i dawn nadingin ah Luka lian 8 a neu 9 le 10 a Lai Siangtho ngiat hong sim masa ding hi. A neu 9na ah, tua ciangin a nungzuite in ama kiangah, hih thugentehna a khiatna bang ahi hiam ci-in a dong uh hi. Jesu in, Pasian kumpigam thusimte note kong theihsak hangin midangte tungah thugentehna tawh thu ka hilh hi. Hih thu in amaute in a et-et uh hangin mu loin, a zakzak uh hangin a theih loh nading uh ahi hi, ci hi. In Topa Jesu in thugentehna zanga thu a gen sesena a hang pen mi pawlkhatte in ah a tel loh nading uh hi, ci sese hi. A tel le uh, um kha ding uh hi a cihna zong om hi. Hih pen Isaiah a lian 6na pana hong kikhoh kik, hong kigelh kik hi a, mi pawlkhat in ah Pasian thu a zak uh hang tel lo, a muh hangin ah tel lo hi, ci hi. Ahi zongin Timote masa lian 2 a neu 4na en lehang, tua Pasian in mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman thutak a theih ding uh a deih hi, ci hi. Tua hi in hih Lai Siangtho munte gel a kitukalh hiam? Mun khat ah lah mite in a theih loh nading vua thugentehna tawh gen ci se. Mun khat ah lah mi khempeuh in ah hotkhiatna a ngah theih nadingun Pasian thu thei le uh ut ci se. Hihte gel a kitukalh hiam cih dotna hi. In hih thu pen Pasian thuthuk pente lakah khat hi a, Lai Siangtho ah hong kilak ciangciang, kikum thei dek ding hang a, tua banah ei ngaihsut tawmna pawlkhat, man i sak ahih kei leh hi thei i sak, hi thei lo i sak pawlkhatte pen ahih leh tuate tawmkhat a pualam a maw ahih kei leh a nawnlam a khin phot in ah Lai Siangtho in koi ciang gen hiam cih en masa photphot ding hi hang. A huampi in ah Lai Siangtho sung i et ma-in i phawk masak ding thu khat in ah bang hiam cih leh Pasian in ah leitung mi khempeuh hong it hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Leitung mi khempeuh hong it in, Pasian in ah a tate piangthakte zong hong it in, Pasian in ah hih a bawlsa na khempeuh ganhingte a kipan singkung lopa nangawn it in, Pasian in ah a tapa it ci-in ah, Lai Siangtho sungah Pasian itna nam li nam nga bangin ah kimu thei hi. A vekin ah itna hi. Pawlkhatte in ah Pasian itna pen agape hi in, tua agape tawh ei hong it in, ahi hang ei le ei i ki-itna pen phileo hi in, i lawmnute, i lawmpate, ahih kei leh i innkuan ding khatpeuh i ngaihna, i itna pen eros in cih bangin ah, mi pawlkhatte in ah Greek kammal Lai Siangtho, Greek kammal pawlkhat bulphuh in ah itna pen a kibang lo in ah gen uh hi. Ahi zongin ah tua pen hi lo hi. Bang hangin hi lo hiam cih leh Lai Siangtho i et teh, agape le phileo maw, hih Lai Siangtho, hih kammal tegel pen a kizang thei kawikawi, a zang kawikawi lel uh hi, a khiatna a kilamdang hi peuhmah lo hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Pasian in ah a tapa Jesu Khazih agape itna tawh it zah khat in ah phileo itna tawh it ci hi. Tua dan mahin Pasian in ah leitung mite agape itna tawh hong it mah bangin ah leitung mite Pasian it ding hong gen a, leitung mite in ah agape tawh Pasian it ding hong gen zah khat in ah leitung mite, thu um mite, hih leitung nate pen agape itna tawh i hilh loh ding maw. Leitung na mudah un, leitung na it kei un ci-in ah. In a tomin gen lehang agape cihte, phileo cihte, tua kammalte pen khen tuan ding om lo a, a lai tawh kituak a, a zat ziauziau, a zat kawikawi uh hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua hi in Pasian in ah a tapa a itna, a tapa la it ei, ahi hang a tapa a itna pen a tuam khat hi. Ei a tate, thu um mite hong it ei, hong itna zong a tuam khat hi. Leitung mimawh khempeuh zong it ei, a itna zong a tuam khat hi. Singkung lopate, ganhingte zong it ei, a itna zong a tuam khat mah hi. Tua hi in ah, tua Pasian i hong itna, itna mal khat hi napi, Pasian in hong it dan a kibat lo, hong itna a tuamtek ahih zah khat in, hih gupkhiatna thu ah zong Pasian in ah Topa Jesu leitung mi khempeuhte a ding hong si hi mah hi. Mi khempeuh, a um mi khempeuhte a dingin ah hong si hi mah hi. Tua ciangin ah, mi khempeuhte a ding hong pai hi mah hi. A um mi khempeuhte a ding hong pai zong hi veve hi. Tua hi in hong itna khat hi napi, a tuamtuam ah a om mah bangin ah Topa Jesu hong sihna ahi zong, hih gupkhiatna tawh kisai ah zong a tuamtuam in ah i muh theih ding tua gen masa nuam hi hang. Tun hih Luka a lian 8na en le hang. Topa Jesu in ah kamsang Isaiah i genna a om mah bangin ah mi pawlkhat a diakdiakin ah hih tengah, Pharisee-te, laitheite a tuam a, a gen diak hi in, tuate in ah mu ding uh ahi hang thei thei lo ding uh, za ding uh ahi hang tel thei lo ding uh, tel le um kha ding uh hi ven ci. Tua ciangin ah a tel loh nading ngiat mah vua zong thugentehna tawh a gen hi ci hi. Tua hi in bang hangin Pasian hihte telsak nuam ngiat lo hiam cih leh, Pasian in amaute a telsak nop loh mana tel lo zong a langkhat ah hi napi, a langkhat ah hihte in a tel lo dinga a lungsim uh khentat khin uh. Topa Jesu bangzah bangzah in kilak ta leh, bangzah zang na lamdang bangzah bawl ta leh, thu bangzah hilh ta leh, a lehlam vive la in up loh ding, tel loh dinga a lungsim uh khentat khin ngiat uh ahih manun ah, tua hanga zong a tel lo hi. Tua hi in a nih tuaka zong i muh khop theih ding thupi hi. Piangthakte, ei hanciam zawh thu tawh a kipiangthak hi lo in ah, Pasian in up theihna hong piak teh, Kha Siangtho in ah hong phot teh a ki-um thei hi pan bek a, tua hang, tua pan bekin ah a kipiangthak thei hi. Tua hi in ei ut thu a piangthak thei hi lo in ah, Kha Siangtho nasepna a om teh, Pasian up theihna letsong hong piak teh a ki-um thei pan, a kipiangthak thei pan hi. Ahi hang a um lote ahih leh, note in ah Kha Siangtho na hong sem lo, Pasian in up theihna hong pia lo ahih ciang a um lo hi uh ci, phamawh kei ci tuan lo in, a um lote pen um lo na hih manun na um, na up loh mah bangun na thu hong kikhen ding hi ci kawikawi hi. A umte i hih leh ei i hanciam zawh thu tawh i up ahih loh hang, a um lote ahih leh amau a um lo dia kitel ahih mana a um lo hi ci lo in, bangci hiam cih leh um nuam lo ahih manin a um lo hi ci se hi. Tua ahih man thu a kikhen ciangin ah zong a kitel lote ahihna uh tawh ci mai ni, mi pawlkhat a kitel lote ahihna uh tawh thu kikhen ding ci lo a, a nial man uh, a up loh manun, a gamtat siat manun ahi zongin, Pasian a langdo manun ahi zongin thu kikhen ding hi ci hi. Tua ahih man tua tegel zong Lai Siangtho lahna ciangciangah i etkak theih ding thupi hi. Ezekiel a lian 18, a neu 23na ah bangci hiam cih leh, hih thu um lote i kisiatna, sihna ah Pasian a lungdam ding sa tuan kei uh, nak lungdam tuan lo hi ci hi. Thu um lote kisiatna Pasian lungdam tuan lo hi ci-in ah kimu thei hi. Tua ciangin ah, a langkhat lamah en leuleu lehang, Sawltak a lian 13, a neu 48na bangah, Paul te a khualzinna uh panin ah hong ciah kik in ah, Pasian in ah amau i tungtawna pawlpite phut a mi tampi tak piangthak ahihnate teci a panna uh ah, Pasian in ah a um dinga a sehte, nuntak tawntungna ngah dinga a sehte in ah hong um thei uh hi ci-in ah tua danin report pia uh hi. Timote nihna a lian 2, a neu 25na ah, tua Timote nihna a lian 2, a neu 25 hong sim pak leng, tua tengah bangci hiam cih leh, amah a langpan mite lungnem takin thu a hilh ding hi. Bang hang? Pasian in amaute lungsim kikhelsak leh amaute in thuman thutak thei ding uh a, ci hi. Pasian in a hehpihna tawh amau i lungsim a kikhelsak leh thuman thutak thei ding uh a, tua ciangin a nungsangah hong piangthak thei ding uh hi, ci hi. Pasian in a sep leh hong tuaci thei pan ding uh, ci hi. A langkhat lam ah ci leuleu lehang, Pasian in ah a teelsate in ah hong um thei uh hi, ci. Tua danin ah Lai Siangtho in ah hong lak kawikawi hi. Dena Pasian itna, a tapa itna a tuam, ei a tate hong itna a tuam, thu um lote zong a itna a tuam, a i cih zah khat in ah Pasian in ah thu umte ahih kei leh mi pawlkhat tungah a lamdang a na sem in a upsakna a tuam. Tua ciang a dangte zong a mudah hi masa lo, a it lo hi lo napi, a up theih nading vua Kha Siangtho na sem lo, up theih nading letsong pia lo. Tua dan in ah om kawikawi hi cih tua i phawk dingin gen nuam hi hang. A tawpna ah, tua ahih leh pawlkhatte in ah, tua ahih leh Pasian in mi pawlkhat umsak a, pawlkhat umsak lo ahih leh Pasian a taya diam, a just diam, ahih kei leh justice om diam, a fair diam ci-in ah gen uh hi. Tua thu tawh kisai leuleu ah ahih leh Paul in limtakin ah hong dawng hi. Roma a lian 11na bang ci hiam cih leh, nang tua banga Pasian taya maw taya lo a ci dingin ah kua na hiam? Roma a lian 9na ah zong kimu thei hi. Nang tua banga ci dingin kua na hi hiam? Ci-in ah Pasian dot khuan a om lo hi. Pasian taya kei cih theih khuan zong om lo a, Pasian a nasep dan man kei cih theih khuan zong om lo hi. Tua hi in Pasian in tangtawng a, ahih kei leh leitung pian ma a a theihkholhsa, leitung bei dong ding a theihkholhsa pilna tawh itna khempeuh i bulpi hi a, itna bucing a nei Pasian i itna tawh, sep theih loh a nei lo pa i thahatna tawh a hihna khempeuh gawm a, mi pawlkhat piangthaksak in ah pawlkhat piangthak lo hi. A piangthak lote uh ahih leh ni tawp ni teh thu kikhen ciangin a um nop loh man uh, a zuih nop loh manun thu kikhen ding a, a piangthakte i hih a leh Pasian hong hehpihna hang bek a piangthak i hih lam a thakin ah zong i phawk semsem lai ding hi. Tua hi in Pasian lampang panin ahih leh fair kei, just kei, taya kei cih banga i gen theih nading om tuan lo a, ei thu um mite i hih leh ka laisai kei nong teelkhak zezen Topa, kei nong pianthaksak nuam taktak ing ei cih ding hi. I lungdam koh ding lo ngal a dang bangmah om lo hi. Ei i pianthakna pen Pasian hong hehpihna hang hi a, i ngah loh dinga kilawm nuntak tawntungna a ngah hi-in, i luah loh dinga kilawm vantung a luah kha ding hi hang. Tua pen Pasian hehpihna kici hi. Thu um lote, hell gam tung dingte, ahih kei leh za napi um thei lo, mu napi a tel thei lote ahih vua leh amau pen amau i ngah dinga a kilawm hell a ngah uh hi a, tua ah Pasian fair lo hi cih bang om tuan lo hi. Pasian in hih hell gam tungte amau nget, amau tan ding a kilawm, amau tawh kilawm penpen mah a piak hi a, Pasian pen fair mahmah hi. Ei i hih a leh hong hehpihna hangin ei tawh i kilawmpih penpen hell hong pia lo in ah, ei tawh i kilawm lohpih penpen vantung gam hong pia a, tua pen hong hehpihna ahih manin ah fair mahmah veve hi. Tua hi in hell gam a tungte tawh kisai ah Pasian pen fair mahmah a, vantung gam tungte tawh kisai ah zong Pasian fair hi. Ei a thuakte i hih leh, vantung gam a tungte i hih leh Pasian hong hehpihna a namtuam mahmah a, a sang i hi a, i lungdam tawntung ding hi. A tung lote uh ahih vua leh Pasian fair lo cih bang om tuan lo a, aw, i kituahpih penpen Pasian in hong pia ahi ve leh, hih pen mah ahi ve i kilawmpih pen a cih ding lo ngal uh a dang bangmah om tuan lo hi. Pasian in mi khempeuh piangthak dingin ah gupkhiatna thu, hotkhiatna a ngah ding uh, hotkhiatna ngah nading thuman thutak a theih ding uh a deih hi ci hi mah hi. A deihna a tuam khat hi. Hong sep taktak ciangin ah zong a tuam khat hi. Hong tuate mi khempeuh in gupkhiatna ngah lo ahih teh Pasian deihsak lo maw cih theih zong lah om tuan lo hi. Mi khempeuh a it zah khatin mi khempeuh in gupna ngah leh zong a deih hi. Ahi zong hong sep taktak teh a piang taktak ah mi khempeuh in ngah lo zel hi. A kisiate hangah Pasian lungdam maw? Hi masa tuan lo. Tua hi in ah Pasian i nasep zia tua dana Lai Siangtho in hong lak bilbial in a tawpna ah ahih leh Pasian pen Pasian hi a, kuamah in ama tungah taya kei teh cih theih khuan zong om lo a, kuamah ama tungah phun theih khuan zong om lo hi. Mi khempeuh amau tawh a kilawm a piak hi a, ahi zongin ei thu um mite i hih leh ei tawh a kilawm penpen hong ngahsak lo, a hehpihna hong ngahsak hi cih tua tawh i thu a khup hi ni. Topa'n thupha hong pia ta hen.